Saudara istri Wali Kota Solo Gibran Raka Buming Raka, Selvi Ananda menjadi sasaran ujaran kebencian di media sosial. Gibran sendiri sempat membalas cuitan yang menghina istrinya tersebut. Selvi Ananda, istri Wali Kota Solo Gibran Raka Buming Raka, mendapatkan perkataan yang tidak pantas oleh netizen di media sosial. Gibran pun sempat mengomentari pemilik akun dengan meminta untuk mengurangi komentar yang bernada penghinaan. Bukannya berhenti nih saudara, ancaman justru muncul kemudian. Atas postingan tersebut, Gibran pun menanggapi santai. Menurut Gibran, hinaan ini bukan pertama kali ia alami. Allah. Itu nanti dilaporkan enggak? Enggak lah, anu dewe. Wis ono sing ngurus ya. Ya, makasih. Ya. Maksudnya apakah ada yang menghina saya di Twitter? Disuruh minta maaf enggak, Mas? Nah, santai gue itu koyo opo ya. Kan itu kan bukan pertama kalinya kita dihina kayak gitu ya, santai gue. Maksudnya wis, kan di luar itu kan di luar? Menyinggung di luar dari Mas Gibran sendiri. Santai, santai, santai. Aku wongnya santai ya. Sementara itu saudara, sejumlah pengurus DPD Partai Solidaritas Indonesia atau PSI Solo, Jawa Tengah ini melaporkan akun Twitter penghina istri Gibran Selvi Ananda ke Mapolresta Solo. Mereka membawa sejumlah barang bukti diantaranya tangkapan layar akun Twitter penghina Selvi. PSI menilai pemilik akun Twitter tersebut sudah keterlaluan karena menghina dan mengancam. Hari ini clear, ini kesadaran kami dan dengan segala hormat, kami tidak ada komunikasi dengan Mas Gibran untuk melaporkan. Ini hasil diskusi kami internal di PSI, sehingga sepakat sore hari ini kami datang ke Polresta melaporkan akun di salah satu akun di Twitter. Ya kan? Klasik Pianda atau @p sekian-sekian-sekian yang menulis hal yang tidak pantas. Dan semakin dibiarkan kan justru tweetnya semakin menantang, semakin arogan, semakin tidak berhenti. Ini yang kami harus segera dihentikan dan tidak boleh ada kejadian seperti itu.